Важа хьалдуй? Муха гӀуллакхаш? Абдулло? Мовсар я хьа? ТӀаккха ца вилла хили. Давай, чу бе, ТӀаккха ца вилла. Мовсар. Билггал йогӀу чу бе дац, хан дац? Куллаш дац. Хьайгара тӀе ца туа ду моьттуш вац. Ду моьттуш вац. Хьан хенал цхьа а вуй оцу кхин? Хьан хенал цхьа а вуй оцу кхин? Сан хенал вац. ХӀара цун хенарш белла ша бер. Уй, вон дигна бе ба. Белла, ай, хьар са меха дитин байн хьан букъаш. Мис ах. Векхи аш салав де ву. Ву бо хӀокхара дикка. Тхан нанас чӀогӀа дикка ту бо орсай церан. Примерно салав де ву. Ву. Шун паспорт гиний хьуна сай церан? Гойта хьан сурт. Дуй болу. Да, ма хаза даьккхина сурт. Дуй болу. Ялайчу хи дадаз? Ду, ду. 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 Дуй болу. Хай мичу ву? Белхтар ву. Хьо Белхтар ву? Белхтар. Ламар Белхтари? Цкъа а суна гина ма вац цигахь. ВуьрхӀитта кхаьчна. Гина хилла, да, Белхитта, салам, вообще, там. Хьуна са дага вогӀу цига Белхтар, да, аме, кино шо. Билан, хьуна дага вогӀу? Белхтар дага догӀу? ХӀаьта мама жу ахвар мама дас. Ас бутки чахаш вари аха? Зауди я, пацан. А? Зауди вазри он там. А? Пацан. Зауди мича вахинц? Да, вани я. Эцер вари, иза ми юрта. Милан гу Зауди ваш? Хьо Зауди ваш? Тенга у Зауди хинц? Хьа цӀе мо яра? ЦӀе мо яра? Зайнди. Зайнди ю хьа. Хьа? Вахаш, хьа мичара вахаш? Билтар ву. Хьо? ЦӀе ву я? Хьо? Амир, ма шу я? Хьан цӀе ву бара? Леч. Леч, Бергатинский, да? ХӀара кӀант мичара ву? Билтар ву. Дерг ду Билтар. Мегар ду. Дядя.